Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi diɣ ɣur-i, tebɛet-iyi-d ad nexdmet la recette-agi-ni s les épinards. Dagini, nettoyiɣ akk les épinards, gezmeɣ-ten, serdeɣ-ten, rriɣ-ten wwan weḥd-sen kan, ur s-ttarrat zzit, ur s-ttarrat lemleḥ, ur s-ttarrat acemmek. Ami wwan, kkseɣ-ten de côté. Dagi sɛiɣ le blanc de poulet, xedmeɣ-as ticcert, le curry, le curcuma, ciṭ n lemleḥ, akked lkemmun. Akked lkemmun i s-xedmeɣ, rriɣ-t ma ciṭ n zzit, rriɣ-t iqla-d akkenni, bien irkelli. Acu xedmeɣ après, ṭṭfeɣ, sxelḍeɣ-t akked d les épinards-nni. Dagini, rriɣ-t-id, ddmeɣ-d aplaṭu kan akkagi, amecṭuḥ ara yuɣalen ar lfur. Ddmeɣ-d tlata tmellalin, rniɣ-as nnefṣ n lkas n la crème liquide, mélangiɣ-t irkelli bien, ciṭiṭuḥ kan lemleḥ, balakut lemleḥ, les épinards, toujours ixeddeɛ lemleḥ. Smareɣ-as-t sufella, dagi tzemrem ad s-ternum lefromaj, nekkini évitiɣ au maximum irkelli, comme d régime i xeddmeɣ. Dagini, imir dagi, rriɣ-t ar lfur, iwwa-d, walit, accompagniɣ-t-id s ciṭ n rruz, ciṭ n claḍa kan akkagini d taxfifant. Voilà, menniɣ-awen umeɛna itteffeɣ-d d ttewḥid, wellah lɛaḍim, iner d-itteffeɣ d ttewḥid.